Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarif vermek istiyorum. Hamurunda ve iç harcında patates olan pratik, lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Kabuklarını soyduğum 3 adet patatesi küçük parçalar halinde doğrayalım. Evet, tüm patatesleri doğramaya devam ediyorum. 3 adet yumurta kıralım. İki su bardağı süt ilavesi yapalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve blenderdan patatesler püre haline gelene kadar çekelim. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Yarım pakette kabartma tozu ekledikten sonra tekrardan karıştırmaya devam edelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, bir tutam da doğranmış maydanoz ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ne koyu ne cıvık, tam kıvamında bir hamurumuz var. İç harcı için 500 gram kıymayı biraz su ilavesi yaparak kapağı kapalı bir şekilde kavurmayı bırakıyorum. Kavrulduktan sonra üzerine bolca sıvı yağ gezdirerek suyu bitene kadar kavurmaya devam ediyorum. Suyu bitince orta kısmını açarak bir adet ince doğranmış kuru soğan ekliyorum ve soğanlar kavrulana kadar pişirmeye devam ediyorum. Bir adet rendelenmiş patates ekleyelim ve yüksek ateşte sulandırmadan karıştırarak kavurmaya devam edelim. Evet, ara sıra mutlaka karıştıralım. Damak tadımıza göre tuz ilavesi yapabiliriz. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım ben. Biraz kırmızı pul biber ve karabiber ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Altını kapatarak soğuması için uygun bir kaba alıyorum. Krep tavamızı önceden ocağın üzerine alalım ve ısıtalım. 2 kepçe hamurdan dökerek hızlıca tavaya yayalım. Evet, yüksek ateşte üzeri kuruyana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi üzeri kurudu. Ters çevirelim. Diğer tarafında pişmesini sağlayalım. Evet, piştikten sonra yarıya kadar hazırlamış olduğumuz iç harçtan yeteri kadar koyalım. Ve kaşar rendesi serpelim. Çok fazla koymanıza gerek yok. Ve ikiye katlayalım. Çiğ börek gibi arkalı önlü olacak şekilde hiç yağ koymadan pişirmeye bırakalım. Kontrollü bir şekilde pişirelim, yakmadan. Evet, pişen böreğimizi servis tabağına alalım. Ve tekrardan 2 kepçe olacak şekilde tabağımıza dökerek pişirmeye bırakalım. Acele etmeyelim. Her tarafı kuruduktan sonra tavamızın kenarlarından bir spatula yardımıyla hamurumuzu kurtaralım ve ters çevirelim. Daha sonra piştikten sonra iç harcını koyalım. Ve yapışması için mutlaka az miktarda da olsa kaşar peyniri koyarak kapatalım. Ve arkalı önlü olacak şekilde yağ kullanmadan pişirmeye bırakalım.
Evet, aynı yöntemle tüm hamur bitene kadar pişirmeye devam edelim. İş hamur açmasını bilmeyenler bu tarifi kısa sürede hazırlayarak tüketebilirler. Hem hamuru hem de iç harcı gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. İster kahvaltıda, isterseniz 5 aylarında ani gelen misafirler için yapabileceğiniz pratik ve lezzetli bir börek tarifi. Evet, bir de yakından göstermek istiyorum sizlere tekrardan. Bayağı bereketli bir hamur. Kalabalık misafirlerinize de yetebilir. Hem lezzetli hem de doyurucu bir tarif. Hamuru da çok kolaylıkla tavadan kalkarak, hiç yapışmadan, yırtılmadan kolaylıkla ters çevrilebiliyor. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız pişirirken. Evet, son hamurlarımı da pişirmeye devam ediyorum. Bu son hamurumu da sade olarak pişireceğim. İç harcım kalmadığı için. Evet, tüm böreklerimi pişirdim. Bir de yakından sizlere göstermek istiyorum. Bir tanesini de bölerek içini de göstermek istiyorum. Evet, çok lezzetli gerçekten. Hem hafif hem de pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.